One Planet, 20 Futures, de Podcast vum Nohaltegkeetsrot Lëtzebuerg. Wëllkomm beim Podcast One Planet, 20 Futures vum Nohaltegkeetsrot Lëtzebuerg. Mäin Numm ass Cédric Reichel an ech begleeden Iech duerch déi 20 Episode vun dësem Podcast. Dëst ass de Podcast, dee jiddwerengem vun eis soll hëllefen, ze verstoen, wéi Lëtzebuerg wierklech kann nohalteg ginn, fir dass ee Planéit fir eis alleguer duergeet a wéi mer kënne mat konkrete Mesuren alleguer derzou bäidroen. An haut schwätzen ech mam Julie Schadeck, Moien. Moien. Iwwer d'Natur an de Mënsch. Genau. Ganz komplizéiert Thema. Mee ier mer da, ier mer dat dann uginn, wëll ech fir d'éischt mol Iech kuerz virstellen an Dir kënnt mer soen, wat Der doriwwer denkt, wat dorunner richteg a falsch ass an wat ech vergiess hunn. Ok. Dir hutt en Hannergrond an Danz a Beweegungstherapie. Dat ass richteg. An Dir hutt 12 Joer an den USA gelieft, notamment zu Chicago an zu New York. Jo. An da sidd Der erëmkomm op Lëtzebuerg. Virun 3 Joer, jo. An elo sidd Der General Manager, also Direktesch, nee? Jo, vun der U-Nature. Genau. Wat ass denn d'Unature? D'Unature ass eng asbl, déi et säit 3 Joer zu Lëtzebuerg gëtt. A mir setzen eis am Fong an, fir de Mënsch erëm mat der Natur ze verbannen. Erëm mat der Natur? Erëm mat der Natur, well. Wat ass dann d'Zukunftsvisioun? D'Zukunftsvisioun ass, dass all Mënsch en Accès zur Natur huet. Mee ech kann dach mam Auto an de Bësch fueren. Wann een en Auto huet, dann kann een dat, jo. Oder ech ginn dann eben dee Kilometer an de Bësch, da sinn ech an der Natur. Wann de Bësch no genuch do ass, dann geet dat och, jo. Wann een Zäit dofir huet, da geet dat och, jo. Dat heescht, Är Thees ass jo, dass mer momentan keng Verbindung zur Natur hunn? Nee, déi huet an deene leschte Joren zimlech vill ofgeholl. An dat heescht, et geet eis drëms, fir déi Natur erëm méi zum Mënsch ze bréngen an de Mënsch erëm méi zur Natur ze bréngen. Ech hu elo d'Natur praktesch op de Bësch reduzéiert. Ass dat richteg? Nee, dat ass falsch. Ech mengen, vill Leit hunn déi Idee, datt d'Natur wierklech de Bësch ass oder heiansdo souguer nach méi, wat een a Filmer, Videoe gesäit, iergendzwou zu Bali op enger Insel fern. Dat heescht, mir mussen e Fliger huelen, fir an déi richteg Natur ze kommen. Mee ech mengen, esou banal wéi et ass, dat Waasser, wat mer drénken, d'Loft, déi mer ootmen, d'Saachen, déi mer iessen, dat ass schonn Natur. Doriwwer eraus mengen ech, soubal mer erausginn a mir gesinn iergendzwou eppes wuessen, dat ass Natur an et muss net ëmmer e ganze Bësch sinn. Dat heescht, ech mengen, et geet och drëms, fir, fir dat e bëssen ze änneren, fir dass d'Leit erëm erausfannen, dass Natur am Fong iwwerall ass an, jo, dass mer am Fong ni getrennt si vun hir. Firwat hu mer dat verléiert? Dat ass jo awer eng gewoten Thees. Dat ass, jo, dat huet vill Grënn. An, bon, kann een ëmmer soen, d'Zäit kann een ëmmer soen, den Accès kann een ëmmer soen, esou wéi eis Technologien, déi mer haut hunn. Mee ech mengen, datt et virun allem eng, eng kulturell Saach ass, wéi mer iwwer d'Natur denken, wéi mer den iwwer eise Lien mat der Natur denken. An déi huet souwuel religiéis Hannergronn wéi och sozial Hannergrënn. An do kann een zimmlech wäit kucke goen a fënnt ee vill Saachen, déi geschitt sinn an eiser Geschicht, déi en Impakt op eis Relatioun mat der Natur haten haut. Wat huet dann déi Relatioun fundamental gestéiert? Fundamental, gëtt oft gesot, ass d'Introduktioun vum Monotheismus. Well mer do ugefaang hunn ze soen, et gëtt eng Welt an déi Welt ass vu Gott geschaf ginn. Doduerch, datt Gott déi konnt schafen, heescht dat, datt Gott keen Deel vun der Natur ass. Dat heescht, en ass ausserhalb der Natur. Dem Mënsch gouf gesot, e soll sech esou verhalen, fir Gott méi no ze sinn. De Mënsch krut dann och, wann een d'biblesch Texter liest an deemno wéi een se interpretéiert, gëtt dann oft geschriwwen, de Mënsch wär Herrscher vun der Natur. Dat heescht, ass erëm eng Kéier iwwer d'Natur gestallt ginn. Dat heescht am Fong, eng Welt, wou mer haten, wou virdrun alles parallel zuenee gelaf ass, hu mer doduerch eng Hierarchie opgebaut. An dat gëtt oft, wann een eben déi Geschicht vun der Relatioun mat der Natur kuckt, ass dat ee vun den éischten Unhaltspunkter, déi een huet, ass wierklech den Impakt vun der Relioun. An da si sech dat net bewosst, mä wann een dann zum Beispill d'Sprooche kuckt, dat Wuert Natur gëtt et net an all Sprooch. Fir d'alleréischt ginn immens vill Sproochen, déi dat kee Wuert dofir hunn. An dat ass ganz oft bei deene Leit, déi sech ni vun der Natur distanzéiert hunn, déi sech nach ëmmer als ee Ganzt vun der Natur gesinn, déi soen. Also indigène Bevëlkerungen. Jo, jo, déi soen, mir maache keen Ënnerscheed tëschent Natur a Kultur, well Kultur ass eis Natur an d'Natur ass eis Kultur. Dat ass. Eent dat selwecht. An eréischt doduerch, datt mer dee Schrëtt zréckgeholl hunn a gesot hunn, okay, dat war deen anere Grond, mir hunn ugefaange Stied ze bauen, Maueren ze bauen, dat hei si mir, hei ass Kultur, do ass d'Natur, hu mer eréischt déi Wierder erfonnt, fir iwwer d'Natur ze schwätzen. De Constat, dass et dem Welt, dem Planéit momentan schlecht geet, deen ass jo duerchaus partagéiert. Mee d'Verantwortung vum Mënsch dobäi, déi ass ëmstridden. Geet et eigentlech dem Mënsch parallel zur Natur momentan genau sou schlecht oder ginn et do nach Differenzen? Ech mengen, do ginn et éischter zimmlech vill Parallelen, wéi et dem Mënsch geet, wéi et der Natur geet. Ech mengen, d'Natur huet en enorm groussen Impakt op eist Wuelbefannen, op eis Gesondheet. Do ginn et haut Dausende vun Etüden, déi eis dat wierklech beweisen, net nëmmen eng Kéier, mee zéngmol, zwanzegmol. An dat heescht, doduerch, datt d'Natur ëmmer méi degradéiert, datt et der ëmmer manner gëtt, ass den Impakt vun hir och ëmmer manner op eis. An doduerch, datt mer manner an der Natur liewen, natierlech nach eng Kéier manner. An dofir mengen ech, ginn et wierklech eng Parallel, déi een do kann zéien tëschent deenen zwee Degradatiounen. An dat heescht, fir d'Natur ze investéieren, fir datt dat erëm besser geet, ass net nëmmen, well et gutt fir d'Ëmwelt ass oder wat och ëmmer, mee et ass och wierklech gutt fir eis. Top Flop. Ech mengen, dozou hutt Der och e gudden Top Flop matbruet. Wat wëllt Der net méi héieren? Dass de Mënsch d'Natur futti mécht. Ja, dat héieren ech awer vill. Ja. Ech mengen, dat héiert ee vill, dat liest ee vill. Mee ech mengen, wéi Der gesot hutt, mir hunn alleguerten déi, déi Problemer, déi mer haut hunn, sief et Klimawandel, Äerderwäermung, Naturaarten, déi ausstierwen. An Ech mengen awer, dass hannert all deene Problemer e vill méi grousse Problemer ass, an dat ass deen, dass de de Lien vum Mënsch an der Natur progressiv zerstéiert ginn ass. An Dir sot, dat ass eppes, wat mer haut alleguerten héieren, mir liesen et alleguer, et heescht ëmmer, mir maachen d'Natur futti, de Mënsch mécht d'Natur futti, esou dass wann een an d'Schoule geet an Lycéesschüler tëscht 11, 15 Joer freet, ob mir nach en Deel vun der Natur sinn, Ass op d'mannst een, wann net d'Hallschent vun der Klass, déi seet nee. Wann ee freet firwat, ass deen éischte Grond all Kéiers, well de Mënsch d'Natur futti mécht. An dat sinn déi Saachen, déi si liesen, dat sinn net Saachen, déi si erfonnt hunn. An doduerch einfach, datt si soen, mir maachen, mir si Mënschen, dat heescht mir maachen d'Natur och futti, kann ee jo keng positiv Relatioun zu deem Ganzen opbauen. Du kanns jo keng Relatioun mat eppes hunn, wat s de par définition ëmmer futti méchs. An ech mengen ganz einfach, wa mer, wann ee Kanner huet an vu klengem un, ech mengen déi kréien dat och iergendswéi mat, an einfach sech ze denken, okay, wann engem Kand seet, d'Welt ass am Gaang futti ze goen, d'Äisbiere sinn um Ausstierwen, dat do Déier gëtt et net méi an de Grond, d'Schold dorunner huet de Mënsch. Ech mengen, wéi eng Schlussfolgerung fänkt dat Kand dann un dorauser ze zéien? Wéi eng Relatioun huet dat Kand dann zur Mënschheet, zu sengen Elteren oder zu sech selwer? An ech mengen, mir kommen einfach net méi wäit, wa mer déi Denkweis net iergendswéi änneren. An am Fong ass déi ganz Idee, dass mer, dass den individuelle Mënsch d'Natur futti mécht, ass am Fong dee gréisste Marketingstunt, deen et jee ginn ass an der Marketinggeschicht. A wiem hëlleft dat? Den Entreprisen hëlleft dat. An et war deemools, ass et esou, datt an Amerika sinn Gedrénks wéi Coca-Cola, Pepsi, sinn et eng Zäit laang ëmmer gliese Fläsche ginn. Dunn iergendswann hu si decidéiert, Plastik wär am Fong méi bëlleg an méi praktesch a méi einfach an si missten net d'Fläschen ëmmer zeréckhuelen a wäschen a rëm nei opfëllen an dat anert géing hinnen am Fong méi Profit bréngen. Dat heescht, si hu probéiert, den Plastik un d'Leit ze bréngen. D'Leit hu sech opposéiert. Dat maachen d'Leit ëmmer. Wann een d'Geschicht kuckt, mir hunn eis ëmmer géint déi Saachen opposéiert. An dunn hunn d'Entreprisë gesot, jo okay, wat maache mer da elo? An du hu se deemools eng Reklamm erausbruecht. déi haut The Crying Indian heescht, an an där Reklamm hu se et effizient ëmgesat fir d'Schold op de Mënsch ze setzen, wou se gesot hunn, Man creates pollution, man can stop pollution. A säitdeem, mengen ech, verbrénge mer haut méi Zäit warscheinlech domadder, een deem aneren mam Fanger openeen ze weisen, ze soen, du hues Hat eng Plastiksfläsch matbruecht, du bass dohinner geflunn mam Fliger. An an där Zäit maachen d'Entreprisen einfach weider. Wat se wëllen. Dat ass bëssen wéi BP mat der grousser Campagne vum CO2-Rechner, fir ze soen, dat ass individuell Verantwortung a sou weider an däin CO2-Ofdrock ass esou an däi Foussofdrock ass esou. Genau. An domadder hu se ofgelenkt dovunner, ween eigentlech de Pëtrol aus dem Déngen huet. Jo, jo, mir ginn de Leit de Moyen, fir datt si dat alleguerte kënne rechnen, een deen aneren dofir verantwortlech maachen. An jo, wärenddeems maache mir Business as usual, am Fong elo nach méi wéi soss. An Jo, an dat heescht, bréngt eis net weider. An dat ass elo net fir ze soen, all déi Saachen, déi mer maachen, si schlecht. Se hunn en Effet. Ech mengen, wann ee kuckt, gréng Energie oder Leit, déi sech vegan ernären, ginn haut méi Optiounen dofir, well eng méi grouss Demande ass. Mee dat heescht net, datt d'Uelegindustrie fortgaang ass. Dat heescht net, datt keng Déiere méi geschluecht ginn sinn. Déi Zuele ginn am Fong nach ëmmer weider erop. Dat heescht, et ass just en neie Marché, deen derbäi komm ass. An ech soen ëmmer, déi eenzel Gesten si gutt, mee de Problem ass, datt se sech addéieren an net multiplizéieren. A mir brauchen awer, meng ech, an där Situatioun, wou mer haut sinn, e méi groussen Effort, eppes, wat sech multiplizéiere kann. An ech mengen, do gëtt oft vergiess, datt dat Kollektiivt am Fong wierklech Dat ass, wat mer brauchen. An ech menge wa mer drun denken, wann dass ech ka soen, ech hunn grénge Stroum doheem, well ech hu Solarzellen um Daach, kann ech soen, dat ass schéin a gutt, jo, jo, ech ka mer op d'Schëller klappen. Mee ech dierf net vergiessen, dass hannendrun e kollektiven Effort war, fir dat iwwerhaapt ze verwierklechen, fir dat méiglech ze maachen, fir dass ech dat haut ka benotzen, fir dass ech mam Vëlo kann op d'Aarbecht fueren, ass well Leit do waren, déi sech agesat hunn, fir dat ze änneren. Fakten, Fakten, Fakten! Ech brauch eng ganz konkret Zuel vun Äerch, déi ech ni méi däerf vergiessen. Dat wär 0,005. Dat ass elo keng Zuel, mee dat ass e Prozent. 0,005. Genau, ja. Keng Ahnung. Dat ass ëm wéi vill d'DNA sech vum Mënsch verännert huet an deene leschten 10.000 Joer. 10.000 Joer, ok. DNA. Dat heescht, den Afemënsch an ech sinn nach zimlech Copainen. Dat heescht, mir sinn nach zimlech déi selwecht Mënsche wéi eis Virfahre ware virun 10.000 Joer. Wat heescht dat? Wat soll ech domat maachen? Ech mengen, et ass einfach fir de Leit bewosst ze ginn, datt, ech mengen éischtens, mir hunn, wa mer eis Evolutioun vum Mënsch kucken, mir hunn 99,9 Prozent vun der Evolutioun an der Natur verbruecht. Dat ass eréischt ganz kuerz, dass mer wierklech net méi an der Natur liewen. Dat heescht, eise Kierper, eisen, eist Gehier, eis Sënner si vun der Natur fir d'Natur gemaach. Wa mer awer ronderëm kucken, wou mer haut liewen, wou mer wunnen, wësse mer, dass mer dat net méi an der Natur maachen. An et sinn ëmmer méi Leit, déi an der Stad wunnen. An dat heescht, eis Welt ronderëm eis huet sech drastesch verännert. An ech mengen, et ass ëmmer derwäert fir ze froen, wéi vill eis Welt an eis sech verännert huet. An dat sinn eben déi 0,005 Prozent. An ech soen am Fong ëmmer, datt mer haut e bësse si wéi e Fësch aus dem Waasser. A wann ee sech freet, firwat de Fësch besser am Waasser ass, dann ass et, well de Fësch fir d'Waasser gemaach ginn ass. Dat mierkt ee jo grad, wann ee Papp ginn ass vun engem klenge Meedchen. A fir dat Meedche gëtt et soss näischt méi Faszinéierendes, wéi mat engem Steen ze spillen, wéi de Buedem unzepaken, och ze schmaachen, mat alle Sënner ze richen. An ech sinn onheemlech neidesch drop a jalous drobber op Bëschkreechen. Däerf ech dat sinn? Dat dierfs de sinn, jo. Firwat dann? Well ech menge mir hunn vun Natur aus hu mer haut nach ëmmer déi Biophilie. Dat heescht, et ass am Fong eng Léift fir d'Natur, dass mer wierklech en instinktiven Drang hunn, mat eppes Liewegem, mat der Natur a Verbindung ze sinn, well mir selwer en Deel dovunner sinn. A mir wëssen haut zum Beispill, dass wa Kanner an der Natur opwuessen, dass se dann déi Erfarunge kréien, konkret Erfarungen, net nëmmen herno an der Schoul iwwer eppes léieren, dat do ass Gras, dat gesäit esou aus an dat fonctionnéiert esou, mee wierklech, wéi de gesot huet, duerch eis Sënner erfueren. An dann, wa mer méi méi al ginn, ab 10, 11 Joer, geet déi Connectioun normalerweis rof. Dat ass einfach esou, sinn aner Saachen, déi an eisem Liewen, Teenager, méi wichteg sinn, wéi elo an de Bësch ze goen. An dono geet déi Connectioun erëm rop. Mee ëm wéi vill se herno ropgeet, hänkt dovunner of, wat d'Erfarunge waren als Kand. Dat heescht zum Beispill, wann ech mäi Papp gesinn hunn am Gaart. schaffen an d'Grompere selwer planzen an esou weider, ass d'Warscheinlechkeet, datt ech dat och iergendwann als Erwuessenen iwwerhuelen, méi grouss, wéi wann ech dat ni gesinn hunn, well den Effort immens schwéier ass da fir mech dat ze léieren. Genau, jo. Ausser ech hunn Accès op e Gemeinschaftsgoart, wou een dat jo erëm dann an der Gemeinschaft ka maachen, wou mer erëm beim Thema si vum Communitairen, wat jo eigentlech immens schéin ass, datt dat erëm zeréckkënnt. Jo. D'Fro vum Nohaltegkeetsrot. Et gi Leit, déi soen, eng nohalteg Gesellschaft kann net just mat besser Technologien erreecht ginn. Wann dat esou ass, wéi steet et mat dem Bezuch vun eis Mënschen zur Natur? Ech géing mengen, Technologien si gutt, mee si wierklech just en Deel vun der Äntwert. An ech mengen, deen aneren Deel läit an deem, wou mer amgaang waren driwwer ze schwätzen, an där Relatioun vum Mënsch mat der Natur. An oft, wann een haut mat de Leit schwätzt, mengen se ëmmer, jo, Relatioun mat der Natur, ech gi lo an de Bësch, ech fänke lo net un, Beem ze ëmäermelen an wat, wat ass dat? An déi Relatioun ass wierklech einfach dat Gefill, wat mer hunn, ob mir en Deel vun deem Ganze sinn. An do ginn et Studien haut, an dat ass eppes, wat ëmmer méi gekuckt gëtt, déi weisen, dass wat Leit sech méi als Deel vun der Natur gesinn, wat se méi nohalteg liewen, wat se sech méi fir d'Natur asetzen. A wat och interessant ass, ass bei deenen Etüden ass erauskomm, dass et net d'Zäit ass, déi mer an der Natur verbréngen, et ass och net d'Wësse wat mer iwwer d'Natur hunn, mee et ass wierklech dat subjektiivt Gefill, wat mer hunn, Sinn ech en Deel dovun, ass d'Natur en Deel vu mir oder net? Ech kommen zeréck op mäi Meedchen, dat rappt sech déi ganz Zäit d'Schung erof, 't wëll déi ganz Zäit nëmme buerféiss sinn. An ech hu gelies, dass dat zimlech normal ass fir Kanner. Huet dat och eppes domat ze dinn, dass se wëllen d'Natur spieren oder wëllen se hir Féiss spieren, well déi och wierklech sensationell sinn? Ech géing mengen, Also ech weess, ech weess, ka mech leider net méi drun erënneren, wéi et a mengem Kapp deemools war, firwat ech dat wollt maachen. Mee ech géing mengen, et ass wahrscheinlech déi zwee. Ech mengen, als éischt ass den, den, dee Sënn vum Upaken ass deen éischte Sënn, dee sech formt, wa mer gebuer ginn. Dat heescht, dat ass déi éischt Aart a Weis, wéi mer Sënn vum Liewe maachen. An dat heescht, ech mengen, einfach fir dat alles ze fillen a fir erauszefannen, hey, et sinn net nëmmen eis Hänn, mat deenen ech eppes spiere kann, mee Féiss um Buedem an dat ass spannend, fir iwwer de Buedem ze lafen. An doriwwer eraus, dass et dat mécht, ass immens gutt fir seng Gesondheet. An do ginn et erëm Etüden, déi beweisen, wéi en Impakt dat op de Kierper huet. Dofir ass dat eppes, wat mer och haut zum Beispill erwuessene Leit uroden, fir eng Kéier am Gaart d'Schong auszedoen, fir am Bësch d'Schong auszedoen. An do geschéien immens vill Saachen, déi jo warscheinlech beim klenge Meedchen och geschéien, wat wierklech en Impakt op d'Wuelbefannen huet an op d'Gesondheet. Ech hu sou e klengen Dada an dat nennt sech Schottergäert. Kennt der déi? Hutt der bestëmmt och scho gesinn. An ech wëll wierklech mam Fanger op kee weisen, mee et mécht mir immens Suergen, wann ech duerch eng Cité ginn an ech gesi Schotter iwwerall, well ech mer soen, éischtens, ech mierken, ech wëll do net stoe bleiwen, et gëtt do näischt ze kucken, et ass ze waarm do, well et sech ophëtzt vill méi schnell wéi Wuess, an et mécht mech esou traureg. An da soen d'Leit zu mär, wann ech se uschwätzen a froe firwat hutt der dat gemaach, soen se, et ass méi propper. An dann hunn ech awer driwwer gelies, dass et och anscheinend Studie ginn, déi eng Korrelatioun erausfannen zwëschent der Zäit vun de Leit, déi se mat hiren Nopere verbréngen a schwätzen a mam Bréifdréier a sou weider, an ob se Schottergoart hunn oder net. Ass ass de Schottergoart d'Symbol fir eis deconnectéiert Gesellschaft? Dat ass eng ganz grouss Thees, déi ech hei opmaachen. Mee ech hu jo gesot, dat ass mäin Dada. Do huet jiddereen seng. Géint een, kéint ee soen. Ech mengen, alles wat Der beschriwwen hutt, ass, kéint ech Iech d'Etüd erëm dofir ginn, dass dat richteg esou ass. Ech mengen, wat mer méi gréng Espacer ronderëm eis Haiser hunn, wat dat en Impakt op d'Sozialliewen huet, wat d'Leit sech wierklech méi begéinen, wat d'Leit méi zesummekommen. Et, d'Leit fillen sech och méi glécklech, se spiere sech besser. An ech mengen, Jo, d'Natur gëtt haut eben am Form vum Schottergaart, elo fir dat déi Idee ze huelen. Mir hunn eng Idee, an do komme mer vläicht op den Ufank zréck, wéi déi Natur muss ausgesinn. An dat muss entweder gréng Gras sinn, wat just Grashalmen huet a soss näischt aneres, an oder ech mengen heiansdo sinn et och Och Iddien, déi mer einfach, ech mengen de Marketing huet en enorm groussen Afloss op eis, wou. Wou mer gesot kréien, Schottergaart, dat ass deen neien Trend, Dir musst, Dir hutt Zäit fir all déi aner Saachen ze maachen an Dir musst Iech dorëms net këmmeren an dat heescht, Dir kënnt méi Zäit an Är Kolleegen investéieren oder méi Zäit doran investéieren, ouni awer ze wëssen, dass am Fong, wa se deen hätten, dass se am Fong vill méi Beneficen dovunner géinge kréien an jo, kéint kéint ee bëssen soen, dass. Lo kann ee jo net soen, datt et momentan net eng Beweegung gëtt fir méi Gréngs an de Stied, fir méi Gréngs an de Schoulhäff zum Beispill, an Lycéeën. Mäin Lycéesschoulhaff, dat war Wüste, also schwarze Wüste, ne? Jo, Makadamm. Natierlech. Do huet sech awer vill geännert, och de Wëllen. Geet dat an déi richteg Richtung oder wat, wat misst do den Effet déclencheur maachen, fir datt et nach méi schnell geet, datt et nach méi gring gëtt, eis Stied? Also et geet definitiv an déi richteg Richtung. An ech mengen, mir hunn am Ufank gesot, de Kanner alleguerten oder jidderengem am Fong Accès zur Natur ginn. An d'Natur muss net de Bësch sinn. Dat heescht, fir d'Natur wierklech an d'Stad, an d'Schoulen, an d'Klinicken souguer ze bréngen, ass wierklech dat, wat mer musse maachen. An ech hunn elo deen zweeten Deel vun denger Fro vergiess. Wat gëtt esou en Effet déclencheur, fir datt mer, datt dat méi schnell geet? Wat mir, oder wat ech elo géing soe vun, vun där Organisatioun EU-Nature, wou mer schaffen, ass et wierklech fir d'Leit drop opzeklären, wat déi Natur eis ka bréngen, firwat se gutt ass do. An ech mengen, do hu mer alleguerten déi, déi Fakten, déi d'Leit ëmmer, wann een esou schwätzt, firwat musse mer d'Natur an d'Stad bréngen? Well et d'Klima reguléiert, well et Schied bréngt, well et hëlleft mam Waasseroflaf, well et d'Loft filtert. An dat sinn alleguerten déi Facteuren, déi mer kennen. Mee wat ni derbäi kënnt, ass Gesondheet. An ech mengen, wa mer deen nach derbäi setzen an de Leit wierklech bewosst maachen, dass, sief et d'Gesondheet, sief et d'Produktivitéit, sief et d'Opmierksamkeet, dass wierklech do en Effet déclencheur ass vun all den Impakter, déi mer doduerch kënne kréien, géing ech hoffen, mengen, dass dat de Punkt wär, deen nach feelt. De kritesche Geescht. Oh, dee ganzen ESO-Quatsch! Dir wëllt eis dach alleguer erëm zeréck an d'Steenzäit geheien a puchen, wou mer erëm mat der Käerz virum Feier sëtzen an iergend e Poulet broden. Dat ass dach fuerchtbar! Zivilisatioun heescht Technologie an déi huet eis wäit bruecht. Déi, jo, huet eis wäit bruecht a se muss eis net onbedéngt zeréckbréngen. Ech mengen, ech hu virdru gesot, dass mer eis am Fong säit dem Höhlenmënsch 0,005 Prozent verännert hunn. Et ass eis vläicht deemools besser gaang wéi haut, wie weess. Dofir ass dat guer keng esou falsch Idee fir ze hunn. Mee ech mengen, mir, wat mer och net dierfe maachen, ass déi Technologie mat deem aneren ze géigeniwwer ze stellen, dass mer net soen, entweder d'Technologie oder d'Natur. Dass net, dass wa mer elo ophalen Technologie ze benotzen, dass mer dann erëm Höhlemënsche ginn. An ech mengen, mir hunn haut Technologie an mir hunn esou vill Aart a Weisen, wéi mer déi Technologie kënnen benotzen, fir eis ze hëllefen, fir d'Natur effektiv erëm méi no ze bréngen, fir Saachen iwwer d'Natur erauszefannen, déi interessant si fir eis, fir, ech mengen, alleguerten déi Recherchen, déi mer maachen, hu mer Technologie, déi mer benotzen, fir Saachen ze moossen, wat an eisem Gehir, an eisem Kierper geschitt. An ech mengen, et muss een déi zwee einfach balancéieren. An dofir ass d'Idee net ze soen, loosst dat eent op der Säit a mir gi erëm dohinner zréck, wou mer waren. Ech mengen, dat ass onrealistesch. Dat Dat mécht kee Sënn. Mir hunn déi Entwécklung mat gemaach alleguerten, mee mir mussen eis bewosst ginn, wéi ech virdru gesot hunn, bannendran huet sech nach net esou vill entwéckelt wéi bausse ronderëm. An doduerch, datt mer am Moment déi grouss Imbalance hunn tëschent deenen zwee, hu mer esou vill Konsequenzen op eis Gesellschaft. An ech mengen, et geet einfach drëms, fir déi zwee méi ze ajustéieren an zesummenzefannen. Dat heescht, ech sinn net komesch, wann ech e Smartphone beréieren an e Bam ëmaarmen, mee wann ech mierken, datt ech eng ganz Woch nëmme Smartphone beréiert hunn, da feelt mer vläicht de Bam. Genau. Ech kommen net derlaanscht, zum Schluss vun eisem Gespréich Äech drop unzeschwätzen, un Är Danz a Beweegungstherapie. Fir mech heescht Danzen, an engem zimmlech kale Raum ze stoen, mat enger strenger Proff, déi mär Schrëtt bäibréngt, Standarddanz, an iergendwann no 8 Wochen halen ech ganz frustréiert op. Ech géing do soen, wat mir eng Kéier gesot krut, gesot ginn ass, dass, well ech beim Danze vill. Verletzungen hat, iergendswann net méi esou konnt danzen, wéi ech wollt, krut ech gesot, dass am Fong all Beweegung Danze kéint sinn. An et muss net an engem Raum sinn, et muss net vun engem anere geléiert ginn, mee et ass eppes, wat an eisem Kierper ass. An ech mengen, et ass erëm fir d'Natur zeréckzebréngen. Dat war mäin Zil. Jo, et ass Beweegung. Ech mengen, alles, wat mer dobausse kucken, beweegt sech. Entweder doduerch, dass de Wand derduerch bléist, doduerch, dass et wiisst, dass et Bléie kritt, dass et erëm degradéiert. An ech mengen, déi Beweegung ass einfach en natierlechen Deel vun eisem Kierper, ob een dat elo wëll Danzen nennen oder net. Ech mengen, dat ass jidderengem iwwerlooss, mä mir sinn amgaangen, alleguerten et iergendwéi ze maachen. Wou ech leschte Kéier mat menger Duechter iwwer de Barfußpfad gaang sinn, hat ech d'Gefill, ech giff danzen, well s de jo automatesch déi ganz Zäit forcéiert bass, anescht driwwer ze goen. Dat eent deet bësse méi wéi, dat anert ass esou, fir de Gläichgewiicht ze behalen. Dat war en Danz duerch d'Natur. Däerf ech dat esou gesinn? Ganz gären, jo. Wat ass elo den éischte Schrëtt no vir, fir Är Zukunftsvisioun z'erfëllen? Oh, also mir sinn am gaang, dat wat mir probéieren ze maachen, ass Programmer vill mat de mat Schüler, mat Erwuessenen, am Fong vu kleng bis grouss soen ech ëmmer, sief et Primärschoulen, idealerweis géinge mer nach virdrun ufänken, bis hin an d'Altersheem, wou mer och erëm Leit hunn, déi keen Accès méi hunn zur Natur, och wann de Bësch niewendrun ass, mä wann een an engem Rollstull sëtzt oder Rollator brauch, jo, da war et dat. An dat heescht, mir probéiere wierklech vu kleng bis grouss mat eise Programmer ze cibléieren an d'Leit erëm an d'Natur ze kréien an d'Natur erëm bei d'Leit ze kréien. Julie Schadeck, ech soe villmools Merci. Ech soe Merci. Dëst war de Podcast One Planet 20 Futures vum Nohaltegkeetsrot Lëtzebuerg zum Thema Natur a Mënsch. Zum Schluss resuméieren ech ëmmer kuerz eist Gespréich, och fir mech, datt ech eppes geléiert hunn. Ech hu geléiert, datt mär 0,005 Prozent vun eiser DNA sech verännert hunn zënter 10.000 Joer an dass dat eigentlech heescht, dass mär Deel vun der Natur sinn an net géint d'Natur schaffen, mee mat der Natur permanent eigentlech an Dialog sinn. A mir hunn dat awer e bësse verléiert, och duerch eis Zivilisatiounsentwécklung vun de leschte vum leschte Joerhonnert. An et géif eis selwer am meeschten hëllefen, Géif eis besser goen, wa mer dat erëm géifen nei léieren, Kontakt zur Natur kréien, als als integrale Bestanddeel zur Natur ze verstoen. An d'Natur ass och net just de Bësch, definitiv net, mee ass vill méi dat, wat mer drénken, dat, wat mer iessen, dat, wat mer richen, dat, wat mer héieren. Eise Kierper. Eise Kierper ass Natur. A wéi mer eis beweegen, ass och ëmmer eng Form vun Danz, hunn ech och geléiert. Ech soe villmools Merci fir d'Gespréich. Ech soen Äech och Merci fir d'Nolauschteren a fir d'Nokucken. Abonnéiert eis op alle Plattformen, kommentéiert eis an, wann ech glift, schwätzt iwwert dëse Podcast mat Äre Kollegen, mat Ären Danzpartneren, mat jiddwerengem, mat deem Der wëllt. Schwätzt kontrovers, mee schwätzt iwwert dëse Podcast. An nächst Woch, nächste Freide gesi mer eis erëm erëm oder héiere mer eis erëm erëm mat enger nächster Folleg. A bis dohinner heescht et, One Planet, 20 Futures, Zukunft ass elo.